Ruth. I kare ma lungolkop giloyo lobo-ni, onongo kec tye i lobo, ci laco mo me Beterekem ma i Juda ocito i lobo Moab, obedo kunnu, en ki dakone ki awobegi aryo. Nying laco meno Elimelek, ki nying dakone Naomi, nying awobegi aryo-ni Malon ki Kilion. Yam gin jo Eprata, ganggi Beterekem ma i Juda. Gucito i lobo Moab, gubedo kunnu. Ento Elimelek cwar Naomi oto woko, ci dako odong ki awobene aryo-ni. Gin gunyomo anyira Moab, nyinge acel kilwongo ni Orupa ki nying mukene Ruth. Gubedo kunnu kine ka mwaka apar. Lacen Malon ki Kilion guto woko, gin aryo ducu, mumiyo dako odong kene labongo awobene aryo-nu ki labongo cware bene. En ocako a woko ki i lobo Moab wek edok cen ki mon pa awobene aryo ducu, pien onongo owinyo ki i lobo Moab ni Rwot dong otyeko limo jone omiyogi cam. Kit meno en oa woko ki i kabedo ma onongo gitye iye-ni ki mon pa awobene, gucako lubo yo ma dok i lobo Juda. Ento Naomi owaco bot mon wote ni, Wudok cen, ngat acel acel odok gire i ot pa minne. Rwot otimwu maber kit ma wun wutimo jona ma wanggi orwenyo woko ki bota, kacel ki an bene. Rwot omiwu wunong ot, wek ngat acel acel i kinwu obed gire i ot pa cware. Onoto lemgi me cikogi, ci gucako kok matek. Guwacce ni, Pe kumeno, wan wabidok kwedi wa bot jowu. Ento Naomi owacci, Wudok cen anyirana, wubucito kweda pingo? Pud dok atye ki litino co i iya ma myero gudok cogwu? Wudok cen, anyirana, ciru giwu, pien an dong ati, pe aromo bedo ki cwara mo. Dok kono awacci pud ageno ni atwero nywalo litino, kadi abed ki cwara mo i dyewor man, kadi anywalo awobe, kono wun wuye kurogi nio ka gudongo mono? Wun kono wubikwero gero co? Pe kumeno, anyirana, pien ton cwiny dwong i cwinya mada piwu, pi gipwola ma Rwot omiyo opoto i koma-ni. Dok gucako kok matek ki dwangi malongo. Lacen Orupa onoto lem daane ocike kwede, ento Ruth ocerre i kore matwal. Naomi owacce ni, Nen, nyiki otyeko dok cen bot lutuggi ki bot lubangane, dok cen i kor nyiki. Ento Ruth owacci, Pe ibed ka lega ni aweki, nyo ni adok cen awek lubo kori. Pien ka ma in icito iye, an bene abicito iye, ka ma ibuto iye, an bene abibuto iye. Jo tuwu gibibedo jo tuwa bene, dok Lubangani bibedo Lubangana. Ka ma ibito iye, an bene abito iye, gibiyika kunnu. Myero Rwot oket can i koma kit meno ki makato bene, ka to ki koma aye bipoko an kwedi. Ka Naomi oneno ni en otyeko moko tamme me cito kwede, pe dong oloko gin mo. Kit meno, mon aryo-ni gucako wot nio ka guo wa i Beterekem. Ka guo i Beterekem, ci gang ducu orubbe woko pigi, ci mon gucako wacci, Man en aye Naomi? En owaco botgi ni, Pe dok wulwonga ni Naomi, wulwonga ni Gipwola, pien Won Twer Ducu okelo gipwola i koma. Yam acito ma abup, Rwot omiya adwogo cen ma alam. Pingo wulwonga ni Naomi, ma Rwot owuna? Won Twer Ducu oketa i can mapek. Kit meno, odwogo cen ki Ruth ma ci wode kacel kwede, ma con odwogo nia ki i lobo Moab, guo i Beterekem i kare ma gicako kayo bel cayiri. Cura aryo. Naomi con tye ki wat ma ladoggola pa cware, dano ma lalonyo ma i doggola pa Elimelek ma nyinge Boaj. Ruth ma anyira Moab owaco ki Naomi ni, Wek acit i poto acibek wit cayiri ki i kor dano mo ma biparo pira. Ci en owaco ni, Cit nyara. Ocito i poto ka beko kor lukac ci ocomo i kom poto pa Boaj ma ladoggola pa Elimelek. Ci nen, Boaj oa ki i Beterekem, obino owaco ki lukac ni, Rwot obed kwedwu. Gudok iye ni, Rwot omiyi gum. Boaj dok openyo latic ma loyo wi lukac ni, Man nya pa anga? Ci latic ma loyo wi lukac ogamo ni, Man nya jo Moab, ma yam odwogo ki Naomi ki i lobo Moab. Ci en openya ni, 'Alegi, wek abek korgi, kun abeko ki i kin larita ma i kor lukac. Kit meno, en obino kun tiyo medde kwede nia wa odiko con nio wa onyo. kun pe ywe kadi matidi mo. Ci Boaj owaco ki Ruth ni, Kong iwiny, nyara, pe dong icit ibed i poto mukene, nyo pe iwek poto man, ento bed cokcok ki anyirana. Ket wangi i kom poto ma gitye ka kayo-ni, bed ka lubo korgi. Dong atyeko ciko awobe ni pe gugud komi. Dok ka orwo pii neki, ci cit ka ma agulu pii tye iye, icimat pii ma awobe gutwomo-ni. Ruth ogungo ryebbe piny, owacce ni, Pingo luguma okaye i nyimi, omiyo iparo pira ma an larok ata-ni? Ento Boaj ogamo ni, Gin ducu ma ibedo ka tiyone pi dani nia ma cweri oto ca, gibedo ka tita ducu kikore, ki kit ma iweko kwede woru ki meni ki lobo tinoni pi bino i rok ma yam pe ingeyo. Rwot myero oculi gin ma dong itiyo maber-ri. Rwot ma en Lubanga pa Icrael, ka ma iringo ilaro i te bwome-ni, omiyi mot muromo maber. Ruth ogamo ni, Rwoda, in kica omaki i koma, pien dong ityeko kweyo cwinya woko pi lok ki angecani lok me kica, kadi bed an pe ngat acel i kom lwak angecani. I kare me cam, Boaj dok owacce ni, Bin kany, wek icam kwon mo, igwe ki kongo vino. Kit meno Ruth ocako nywako bedo ki lukac, ci Boaj omiye cayiri ma gicelo acela. En ocamo nio ka oyeng, ci oweko mogo odong. Ka en oa malo ka beko cam, Boaj ociko awobe kun waco ni, Wuwek en obeki wa i kin larita, pe wule wiye. Dok bene wuwot wite mogo wukor ki i kom larita, ci wuwek en obeki, kun pe wucoko wiye. Kit meno en obeko cam i poto nio wa otyeno. Ci odino bel cayiri ma obeko-ni woko, omito romo debe aryo, ci otingo ocito kwede i gang, onyuto bot daane gin ma ebeko. Dok ocako kelo cam ma odong ma onongo en dong oyeng, omiyo ki daane. Ci daane openye ni, Tin ibeko kwene? Itiyo kwene? Gum obed i kom ngat ma oparo piri-ni. En otito ki daane ngat ma etiyo bote-ni kun wacci, Nying dano ma tin atiyo bote-ni aye Boaj. Ci Naomi owaco ki ci-wode ni, Myero Rwot omiye gum, Rwot ma kicane peya otenyo jo makwo ki jo muto. Dok Naomi owacce ni, Dano meno aye omegiwa macok ma romo lakki. Ci Ruth ma anyira Moab owacci, Medo ki meno, dok owacca bene ni, 'In ibinywako bedo ki luticca nio ka gutyeko kayo kacca ducu. Ci Naomi owaco ki ci wode ni, Man ber, nyara, ka ibicito kacel ki anyirane, wek pe jo gubed ka gudo komi i poto mukene. Kit meno, en obedo ki anyira pa Boaj, kun beko cam nio ka kayo bel cayiri ki ngano tum, kun obedo kacel ki daane. Cura adek. Daane Naomi dok owacce ni, Nyara, pe myero ayinyi ot wek ibed maber? Boaj ma onongo ibedo ki anyirane-ni, en aye ladoggolawa. Nen ba, en bipito cayirine tin otyeno i laro moyo. Ber in ilwokke, iwire ki moo, irukke ki bongini mabeco-ni, ci icit kunnu wa i laro. Ento pe inyutte kekeni bote, nio ka otyeko cam ki mat-gu. Lacen ka dong obuto piny, in inen ka ma obuto iye, ci icit iye, iel tung ka tyene, ibut iye, ci en bititti gin ma ibitiyo. Ruth ogamo ni, Abitiyo gin ma iwaco ducu. Kit meno Ruth ocako cito wa i laro moyo, ci otiyo kit ma daane otitte-ni kikome. Ka Boaj otyeko camo cam ki mat-gu ma kun cwinye yom, ocito obuto ka nget cayiri ma giguro kacel. Ci Ruth okwalle, ocito mot, oelo tung tyene, obuto piny. Ki i cwiny dyewor laco ocako po ka olokke, ci nen, dako mo obuto ka tyene. Owacci, In anga? Ogamo ni, An a Ruth, angecani. Ya dog bongoni iuma kwede, pien in aye imyero ka lako an. En owacce ni, Rwot omiyi gum, nyara, man inyutta berri madit makato macon, pien pe icito i kor awobe matino ma lucan nyo ma lulonyo. Ci tin, nyara, pe dong ilwor, pien abitimo piri gin ducu ma ilego-ni, pien lutuwa ma i gangi gingeyo kit berri. Me adane, an aye awotwu macok, ento tye omegiwa ma dok cok makato an, ma romo lako in. Kong ibut i dyewor man, ci diko odiko ka ce omegiwa mukene aye bilaki, wek en olaki. Ento ka omegiwa mukene-ni pe mito laki, macalo Rwot tye makwo-ni, ci an abilaki ma ka en. Dong ibut piny nio wa odiko. Obuto piny ka tyene nio wa odiko. Ento oa woko con ma piny pud ribiribi. Ci Boaj ociko bote ni, Pe ngatti mo onen ni dako man obino wa i laro moyo. Ci owacci, Kel bongo ma iruko-ni iya iye. Oyaro iye ci Boaj opimo cayiri agwata moko abicel ocibo i wiye, ci en ocito kwede gang. Ka en obino bot daane, daane openye ni, Wot-ti obedo nining nyara? Ci otitte gin ducu ma laco meno otimo i kome, kun waco ni, En omiya cayiri agwara moko abicel, kun wacci, 'Pe myero idok bot daani ki cingi nono. Ci daane odok iye ni, Nyara, kong ikur nio ka iniang. Cura angwen. Boaj ocito i dog gang, obedo piny kunnu. Ci nen, lalako ma Boaj oloko pire-ni okato akata. Boaj owacci, Bin omera ibed piny kany. Ci obino obedo piny. Ci Boaj okwanyo ludongo me gang meno apar, owaco botgi ni, Wubed piny kany. Ci gubedo piny. Lacen owaco ki dano ma en lalako-ni ni, Naomi, ma dong odwogo cen nia ki i lobo Moab, tye ka cato but dul lobo ma yam pa ominwa Elimelek. Pien omiyo atamo ni kong atitti kun awacci, 'In iwil ki i nyim jo man ma gibedo kany-nyi, ki i nyim ludongowa ni, Ka ce ibikokone, ci koki, ento ka pe, ci titta wek ange, pien pe tye ngat mo ma myero okoki kono in, ci an aye alubi. Ogamo ni, An abikokone. Boaj dok owacci, I nino ma iwilo iye dul lobo meno ki bot Naomi, nongo in iwilo wa ki Ruth ma anyira Moab bene, ma dako pa lato-ni, pi dwoko nying lato i kom ginaleyane. Mumiyo lalok owacci, An pe atwero kokone pira, miyo abalo ginaleyana woko. In ikoki, dong ajalo twerona me kokone boti, pien an pe atwero kokone. Man aye kit macon ma yam gitimo i Icrael i kare me koko dul lobo nyo loko ki dul mukene. Pi moko lok moni, con dano acel lunyo warre woko ci miyo ki ngat mukene. Meno aye yam obedo lok me caden i Icrael. Ka laloko dok owaco ki Boaj ni, In aye iwil, ci olunyo warre woko. Boaj owaco ki ludongo ki bot lwak ducu ni, Wun aye wucaden ma moko ni atyeko wilo jami ducu ma yam pa Elimelek, ki jami ducu ma yam pa Kilion, ki jami ducu ma yam pa Malon nia ki i cing Naomi. Ki Ruth, anyira Moab bene ma yam dako pa Malon, dong atyeko warone woko wek obed dakona, pi dwoko nying lato i kom ginaleyane, wek nying lato pe gijwa woko ki i kin omege nyo ki i dog gang ka ma ginywale iye-ni. Tin wun aye wucaden. Ci jo ducu ma yam gitye i dog gang kacel ki ludongo guwacci, Wan aye lucaden. Rwot omi dako meno ma bino i odi-ni obed macalo Lakeri ki Lea, ma gin aryo ducu gutingo wi ot pa Icrael malo. Myero ibed matek i Eprata, nyingi bene oywek i Beterekem. Odi bene obed rom ki ot pa Perej ma yam Tamar onywalo ki Juda, pi litino ma Rwot bimiyi ma a ki i latin dako-ni. Kit meno Boaj otero Ruth odoko dakone, odonyo bedo kwede, ci Rwot omiyo ogamo ic, onywalo latin laco. Mon guwaco ki Naomi ni, Dong kipwo Rwot, ma pe oweki ibedo labongo wat macok kwedi tin, wek nyingi oywek i Icrael. En biroco kwoni odoco, dok bikuri ka iri, pien ci wodi ma mari, ma pire tekki makato awobe abiro-ni, en aye onywale. Naomi otingo latin opyelo i kore ci odoko lapidine. Mon wadi gucako nyiye kun giwacci, Ginywalo ki Naomi latin laco. Ci gucako nyinge ni Obed, en aye obedo won Yece, ma won Daudi. Man aye likwayo pa Perej, Perej onywalo Kejeron, Kejeron onywalo Ram, Ram onywalo Aminadab, Aminadab onywalo Nakucon, Nakucon onywalo Calmon, Calmon onywalo Boaj, Boaj onywalo Obed, Obed onywalo Yece, Yece onywalo Daudi.